Kāre e kore ka puta te ihu o te Pire Whakatiki Whakapōauau Paheko i tana pānuitanga tuatoru, whakamutunga anō hoki i roto i te Whare Pāremata. Me porowhiu atu e ngā toa taua momo kaikino i ō rātou whata i mua i te paunga o te wiki e tū mai nei, ā, ki te hiahia rātou ki te hoko tonu me whai raihana motuhake. Engari hei tā te pūrongo a Tina Wickliffe, kāre i te ea i taua pire ngā wawata o te hapori o Tokoroa. Inā rā hoki kua kimi huarahi ngā kaiwhakahaere toa i roto o Tokoroa e wātea tonu ai rātou ki te hoko i taua momo kai, ahakoa te pire whakatiki. We don't want them here. He hapori takeo, he manawa wera. You don't know what chemicals are in it. E pukuriri ana rātou ki ngā mahi whakahīhī a ngā toa o te hapori. Kua whakakotahi mai ki te hoko taru atu i tēnei toa whai raihana hou. They're making big money but our community wants it out. Hei tērā wiki ko ngā toa whai raihana anake e taea ai te hoko atu i te taru meho ki te hunga ki tua o te 18 tau te pakeke. E ai ki te kaiwhakahaere nei, ka pai ake te hapori o Tokoroa i ngā ture hou. I understand them and but this is some like a business here there's a lot there's a lot of things that hurting people hurting family. E ai ki te Minita Tuarua o te Hauora a Todd McClay, he nui ake ngā āhuatanga haumaru o te ture hou hei tieki i te rangatahi. Engari i Manurewa nei, ko te karanga a te hunga e mahi tahi ana ki te rangatahi me rāhui. Yeah they should ban it, I don't see what's the difference between marijuana itself and the fake marijuana. Probably gonna end up from going from this dairy here to on the main road in Manurewa to go and purchase their synthetic highs from there. Hoki atu ki te hapori o Tokoroa. This is the result of a national government. I honestly think it's lethal and it should be gotten rid of, taken off the streets everywhere. Kāre rātou mō te tuku i te pakanga ki ngā toa hoko tarumeho. Tino Wycliffe, Te Karere.